uzindimvela pena, uzindimvela baby, uzindimvela. Ndikulandireni pano pa Sam Vita TV. Musiku la lero tikhala tikuunikira nyimbo yatsopano ya Lulu imene wayimba mutu wake akuti uzindimvera. Oyimba otchedwa Lulu watulutsa nyimbo imene mutu wake akuti uzindimvera, walankhula m'malo mwa anthu onse omwe ali pa banja. Koyambako Lulu akuti palibe amene amaziwa zonse. Alipo mabanja ambiri lero anthu ake amakafunsa maganizo anthu ena mavuto omwe akukumana nawo, izitu zimalowesa mphepo mbanja. Anthu ambiri andikhulupirira kwa amene anakwatira komanso kukwatiwa. Zimapezeka kuti nkhani mbanja yachitika m'malo mwake aneba akuiziwa, mama wa anthu atuluka choyamba kumakakhala kulankhula za mavuto awo kunjigo, kuchisime, kaya kutunga mazi, kaya kwina kulikonse kumakakhala kuyankhula nkhani za mbanja. Izi zimapezeka kuti anthu olakwika ndi omwe akuthandiza maganizo. Anthu oti ndi osakwatiwa ndi amene akukuthandizani maganizo. Izitu ziwani kuti zimabweresa chinkulirano mbanja. Zimapezekanso nthawi zina kuti azibambo ali ndi nzawo wapamtima, malo moti nkhani yachitika mbanja mwawo ayichite dilu okha ndiye ndi babawo, akazangaja ali ndi vuto lakuti, akazangaja ali ndi vuto lakuti. Izitu zindikirani kuti nthawi zambiri sizichitira ubwino pa china chilichonse, chifukwa aliyense amakhala busy akuziwa zokhuzana ndi mavuto a mbanja mwano. Kulipo kumafaniro tu, kulipo kumakakutali, kumakafufuza nzelu kutali, okondeka wangandefizi. Apa Lulu wayankhulanso mawu akuti kulipo kufa ndi luzu mwendo uli m'madzi. Mawu awa ndi achininga amene akhoza kumvetsetsa bwino ndi anthu okhawo amene ali pa zibwenzi komanso amene ali m'mabanja. Anthu amene angawamvetsetsa ali pa chibwenzi ndi okhawo amene amakhala nyumba imodzi ndi bwenzi lawo. Anthu ambiri akakhala ndi mwamuna wawo amakhala ngati kuti ndi angelo, kapena akakhala ndi mkazi wawo amakhala ngati ndi angelo zogonana osamazikira ku mtima, pamene bwenzi lawoyo ndi opposite muzochitika. Anthu ochuluka kwambiri amakhala akuchita pretend ngati zikuwasangalatsa, koma pansi pa mtima amakhala akufa ndi luzu mwendo uli m'madzi. Zindikirani kuti nthawi zambiri kukanizana kapena kuti kusavomerezana zimapangisa kuti mmodzi mwa anthu amene ali mchikondiwa ayambe kuoneka ngati anthu osakhulupirika. Izinso nthawi zambiri zimachitika pamene chikondi chikuchepa. Anthu ambiri amapezekano kuti amakasakano nthiti zina kunja, amapezekano kuti akukasaka anthu ena kunja. Nyimbo ya uzindimvera ndi yapamwamba kwambiri, kupatula kuti ndi nyimbo imene Lulu wayimba ndi zida zosiyana kamvekedwe, ndi zida zimene amajambulira nthawi zonse. Mundikhulupirira kuti magitala a Lulu nthawi zambiri mu nyimbo zochuluka, nyimbo ngati ndizalera, palibe vuto, nyimbo zochuluka magitala ake amamveka kuti ndi ofanana, kayimbidwe ka zida kamamveka kuti ndi komweko ngati mwachenjera darling. So nyimbo iyiyi yamveka mosiyana kwambiri ndi zida zonse zimene Lulu wakhala akuyimbira, ma instrumentals onse amene wakhala akuyimbira. Izitu zikuonesa kuti Lulu akupita chisogolo, chifukwa nyimbo zake sizikumvekanso mofanana ndi mmene zinkamvekera poyamba paja. Ngati mukuikonda video iyi, please remember to subscribe. Nyimbo iyi ikuyankhulanso ndi akazi okonda ndalama, akazi antown. Poyankhula kuti ndikuziwa ndife osiyana kwambiri mzaka komanso mukakulidwe.
akazi antawuni akuyenera kuti alemekeze ndrama kapena mkazi wina aliyense akuyenera kuti alemekeze ndrama. Ndrama isamakhale chinthu chimene azichika pasogolo kuti chikondi chikhalepo, popeza kuti chikondi chapa ndalama chimatha kubweretsa zosatira zingapo zimene sizichitira ubwino sogolo la banja. Mwachisanzo, mkazi okonda amuna a ndalama kapena kuti chibwenzi cha ndalama sichikhalisa, chifukwa chakuti ikazafika nthawi imene ndalama palibe, chikondinso chimathera pomwepo. Nyimbo imene yajambulidwa ku America hii yaonesa kuthekera kwa Lulu komanso kuwulula nkhawa zimene anthu amabanja amakumana nazo, koma m'malo mwake kulephera kuyankhula. Mbanja mmafuna zinthu zochuluka, zinthu monga kuzipereka, kumvera, chikondi ndi zina zotero. Moti pa zinthu zonse zimene zimafunika mbanja palibepo ndalama, ngakhale kuti zina zimene zimafunikazo zimafunikira ndalama kuti zikhalepo, koma ndalama si chinthu chimodzi chimene chikuyenerekano kukhala mbanja. Lulu wachenjeza zakuthekera kwa kutha kwa chikondi mbanja. Izi zimachitika makamaka pomwe mmodzi mwa anthu mbanjamo sakumvera. Kumbukirani kuti mwamuna akonde, mkazi amvere. Izi zidalembedwa m'Baibulo. So mkazi akuyeneka azipereke kwa mwamuna wake, amvere china chilichonse. Sikuti chilichonse azingoti yes my husband, yes my husband, no. Koma izikhalaponso nthawi imene azikhala kuti ngati walakwisa china chake kapena ngati palibepo china chake, mwamuna wankho kuti ichi sitichita chifukwa chakuti ndalama palibe kapena chakuti palibe. Mkazi akuyeneka amvere, osati apange makani amuchallenge mwamuna wake kuti in any way or the other ndalama ikuyenekano ipezeke. Zindikirani kuti video hii yatuluka mwapamwamba kwambiri ku South Bend, imene wayijambula ndi ojambula mavideo wakale ku Ndefeyo Entertainment, amene panopa amakhala ku Americako, a Chip Konje. Zina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video ya Lulu, please subscribe to my channel.